E epoca di hasi politica unda bo ta trece informacion eroneo, bo ta engaña esnan cu a vota pa bo. Nos a bis'el den e dianan aki, bo a bisa e pensionadonan aki na Aruba cu ta mas di 20,000 hende cu bo ta duna nan 700 florin. Bo no a bisa nan ningun momento, bo sa, ey mi ta bay duna bo 250 awo, djey mi ta bay wak ken mi ta duna 200, pasobra aparentemente no ke duna tur tampoco na januari 200 florin y leu di e 700 florin. Bo a bisa den campaña y tur partido a bis'e, tende mi ta bay duna tur pensionado nan remedionan bek, 100% di e lista. Bo no a bisa nan tende no, bo sa tin algun remedio cu si e comision di gobierno no ta haya cu nan ta adecuado, bo no ta bay pone, bo no a bisa nan tende nos constitucion ta bisa cu tur hende tin derecho igual. No por existi un azv caminda cu loke abo tin un malesa di dje ta wordo cubri, pero loke ami tin e malesa di dje cu mi no a scoge p'e no ta wordo cubri. Mes tin gelijkheidbeginsel den djele, nos constitucion ta prescribi esaki y ora bo mira e funcionamento di parlamento y ey ta caminda cu mi ke bay, mi lo kier a mira for dje voorzitter, nos crea un comision di evaluacion di parlamento, dje trabou, si di berdad nos ta democraticamente bezig, si bo mira decisionnan cu ta tuma lugar ultimo den parlamento, si di berdad nos ta controlando gobierno, si nos ta participando y si parlamento su staff, personeel ta trahando eficientemente, si nos ta produciendo for di parlamento loke comunidad di Aruba ta desea di nos, si e trabou cu ta wordo haci di parlamentarionan ta cumpli cu e salario cu nan ta ricibiendo na e momentonan aki. E preguntanan ey mi a verwacht na 40 aña nos bay haci nos mes, pasobra pueblo no ta contento cu e trabou di su parlamentarionan. Y mi ta bisele, mi ta 10 aña minister, den mi 10 añanan como minister, mi ta kere un di e personanan den e ultimo 20, 30 añanan cu tin un periodo mas largo como minister, semper m'a contesta y duna respet na parlamento, semper m'a percura pa preguntanan por escrito, ora mi wordo invita na parlamento, ora di reunionnan publico. Karakter fuerte, politica fuerte, pero semper a contesta y duna respet na parlamento di Aruba. Y si bo mira loke ta tuma lugar awendia, nos ta sinta awor aki na un minister ta contesta. Mi tin cu duna honor y reconocimento na señor Dowers, cu riba preguntanan cu m'a haci pa loke ta trata e caso di Eden Delano y Cuerpo Policial netjes, a bin den un vragenuur, despues hasta manda por escrito loke el a priminti, ke men petje af, bo tin cu duna reconocimento tambe, pero voor de rest, ningun contesta mas, ningun respeto pa parlamento. Ora ministernan aki bin den parlamento, bo ta mira cu di parti di esnan cu ta sostene den parlamento ta como si fuera cu ta PR. Un tempo ta yama nan cheerleaders, un tempo, ami no ta bay yama nan asina, mi ta kier mi tin respeto pa mi coleganan, mi no ta bay bisa cu nan ta bosa un stempel parlement, pero wake up.